kapalnya ramai banget. Lepas tangan, lepas tangan. Stadion Sriwedari. Assalamualaikum, halo, selamat sore. Kali ini ceritaku bergowes, kita ngopi ride lagi, ngopi ride John, nyoret ngopi ride. Nah, kita tujuannya sama lagi ke Banda. Kita yang belum subscribe dulu. Ada kopi itu ya? Ngopi lah, kopi ride. Nah, oke, jadi yang buat para teman-teman yang belum subscribe dulu ya. Please like, share, and subscribe ceritaku bergowes. Oke, kita gas ke tikung dulu. Yuk gas gowes. Halo Mas Wid. Rapopo Ben. Kita berarti disuruh olahraga ya, Ra? Yang lainnya pada manja, kita olahraga dulu aja ya. Oke ya. Kita udah mana ini, Mas? Barat tapi galure pilihnya gimana? Curiga. Ya yang penting sampai barat lah ya. Mau jalannya kemana aja yang penting ke barat. Kita lewat belakang Manahan. Ini banyak delman-delman di sini. Ramai banget belakang mana. Nah ini ada es buah legendaris reformasi. Tapi sekarang lagi tutup. Ini Go Burger yang punya Mas Diki Aditya. Wah, ono resto sing wangun iki. Pas ngerti ya? Selera Jawa Sunda. Oh ya. Nah, suka penampilannya bangun nih kita lagi. Masakan Jawa Sunda mungkin ya. Sudah pernah Mas? Sudah pernah Mas? Saya aja seringnya ke Wedangan. Masa mau ke tempat kayak gitu? Pelan aja Mas. Ini kalau pelan anginnya gede. Tapi kalau kenceng anginnya juga ikut kenceng gitu. Jadi pertanyaan salah nggak? Ya, ini buat pemanasan. Pemanasan apa? Badan. Jadi rute sebelah utara itu nggak aman buat para pesepeda kalau sore-sore, soalnya anginnya gede. Kira gede loh Mas, kira gede loh ini. Kita belok kiri. Nah, di pos ini tutup sama
Ini ke sawah, ramai banget kalau tiap minggu pagi. Sudah sampai di Edutorium yang dulunya Edupark, sekarang berubah jadi Edutorium. Nah, ini sportoriumnya UMS. Mas Didi, nah ini sepedanya Easy ya Mas ya? Easy, pakai 16 murni ya Mas ya. Sini Mas, ini Mas. Nah, cek dong. Nah, ini dari pertama beli udah kayak gini atau gimana Mas? Paling warnanya di custom. Oh sendiri Mas. Lo. Tapi semua partnya udah pernah ganti belum atau masih bawa? Paling pedal itu paling kan dulu pakai yang rilis. Mau rilis. Cuman kan ya. Kita dari ini Light Pro Ghost iki ya umum ya, tapi handlebar sejuta umat. Ini masih bawaan, udah ganti ya? Kita udah ganti sih. Kayaknya enggak kan yang bawaannya kan teleskopik. Enggak, cuman ini toh, frame toh. Oh, frame toh. Oh, berarti ngerakit bawaannya. Oke. Nah, ini remnya udah pakai Tiagra. U-brake. Busetnya apa masih Mas? Fiat sih ya. Lah, kurang ngerti. Kalau ada yang tahu coba ya. Ada yang tahu komen di bawah ya. Belum tahu wheelset Fiat, tapi penampilannya sih well sih. Pakai ban 16 1/3/8, jadi 16 plus ya ini Mas ya. Headnya udah pakai Light Pro, udah diganti. Nah ini kabelnya, wah ini kabel jack wire guys, wangun wesan iki. Terus pedal udah pakai Light Pro. Terus ini pakai Light Pro 56. Nah, ini lampunya brown tracker. Nggak tahu ini KW apa asli. Kita KW kita ini. Penting murah ya Mas ya. Penting murah ya. Penting gitu. Buat safety lah ya, buat safety. Terus ini pakai Light Pro A61. Ini yang maksimal Mas ini 80 kg yang naik. Nah saya nggak bisa. Nah ini keterangannya ada kromoli. Nah ini remnya juga Tiagra. Ya ini 42 apa 36 Mas? 36 1136 ini. Nah ini gue nanjak-nanjak enak ini. Kemarin buat di penggeng nggak masalah, aman. Ini senjata utamanya artinya pakai Tiagra, tapi catnya masih short. Nggak apa sih, kalau short itu lebih aman sih daripada long untuk ban 16. Soalnya kalau pakai yang long nanti riskan banget, kena sini malah jadinya nggak surut. Oke, remnya juga masih pakai Tiagra 10 speed. Nah ini BB nya udah ganti belum Mas? BB masih bawaan. Berarti bawaannya Light Pro ya berarti ya? Ini udah ada HT2, jadi udah enteng lah. Apalagi BB nya masih BB nya udah Light Pro itu enteng.
ya busetnya Fiat, tapi kita loncer iki karo ngene iki mau apa jangkrik. Oh jangkrik. Jangkrik ini. Ini jangkrik. Oke, loncer. Sip. Buat teman-teman yang tahu komen ya, ini Fiat ini worth it ya sih kalau dipakai buat apa pelonceran. Penasaran aku. Setelah dari editorium, kita langsung ke Banda. Rame. Nah ini gratis ban, Mas. Tadi pegangan depan atas sama gratis, sama gak sih harganya Mas? Sama gak? Ini ya legendaris ini ya. Ini semenjak saya masih kecil ini udah ada loh. Mantap ini. Terus kita siap kanan. Oke, sudah sampai Banda. Deket ya? Ya ini cedak ini. Wah, yang habis dari Juwos. Kuat sekali Anda. Gawas gak? Oke, masuk. Nanti pakai kata kunci gotapan ya. Siap. Sip. Oke, makasih. Dulu. Tenang, tak bayari. Tapi nasibnya nggak meta. Tak bayarannya. Tapi pakai duitmu. Tadi janjian jam berapa? Ini tuan rumah ya toh. Janjian jam berapa? Tempat kumpulnya di mana? Ayo. Terno? Weh, cah. Kayak Cahtra apa Avan kayak. Nah, ini sepeda barunya Ibsan. Troynya merah putih ini. Kalau dari ininya kita Troy X ya. Ini Troy X. Generasi satu. Berarti masih X-Wing pada datang. Ini bawa Sally e-bike ini. Ini kesel. Ini soalnya apa? Tadi jam berapa? Jam 4 ya? Jam 4 di Patung Jaran Manahan. Aku udah dibawain matwa. Mana matwanya? Apa? Belanda iki. Weh, 26-ane cedul. Wah.
Piye kabare? Popo? Iya. Ini tetap pakai 6 likuran ya. Karena sekarang lagi musimnya 6 likuran ya. Lama gue. Yang langkah. Iya. Langkah lebar. Lebar perut ya. Waton, wangun iki. Ya kapan-kapan bisa di bike tag ya. Sebelum kejual. Hey. Matoaku mana? Matoanya mana? 2 biji. 2 biji. Maksudnya ayah. Saya. Ayah satu. Aman loh. Oke, setelah kita coffee ride dari Banda, saatnya kita pulang. Terima kasih buat Mas Apes dan Om Bowo jadi bahan untuk segar. Buat teman-teman, jangan lupa please like, share, dan subscribe channel YouTube Ceritaku Bergoes. Sampai ketemu di vlog berikutnya dan tetap jaga imun, jaga kesehatan dan patuhi prokes 5M. See you, wassalam. Yuk, just go west.